sira hotu. Antes de tudo, ha'u-nia respeitu ba iha reprezentante husi embaixadór Indonézia nian, ho ninia estrutura tomak, husi embaixadór sira, husi embaixadór nian, husi reprezentante legál, advogadu, i ba mós autoridades husi Estadu nian, liuhusi parte governu, espesifikamente husi diresaun Ministériu Transporte, mak hanesan Sabanra ka DNTM, husi APORTIL, husi Imigrasaun, husi Autoridade Marítima Nasionál, ka AMN, i ha'u-nia adjuntu komandante Unidade Polísia Marítima, i husi Komandu Jerál Polísia nian, tantu husi Unidade Polísia Marítima, estrutura tomak. Ba Kapitaun Ró, ne'ebé maka sai hanesan mós autór ne'ebé maka iha ona ninia mensiona iha despaxu husi tribunál primeira instánsia husi Distritu Baucau ninian, ne'ebé maka ninia despaxu ne'e mai iha Unidade Polísia Marítima, tutela ba iha Komandante Unidade Polísia Marítima, ho ninia orientasaun ka asuntu ne'ebé maka mensiona iha ninia despaxu maka oinsá atu halo devolusaun ba objetu. Ka fó fila sasán ne'ebé maka iha dia 15, dia 16 de abril, Komandu Unidade Polísia Marítima nia efetivu sira halo apreensaun, bazeia ba iha faktu sira ne'ebé maka Komandu Unidade Polísia Marítima nia efetivu sira deteta, i halo ninia atuasaun ba iha atividades peskas ilegais. I klaru ke iha ninia prosesu tomak la'o, bazeia ba iha orientasaun jurídiku ne'ebé maka husi Komandu Munisípiu Lautém simu orientasaun husi donu do prosesu hanesan prokuradór, i ao mesmo promove ba tribunál, i finalmente ke hetan mós ninia desizaun husi tribunál, hodi aplika ninia pena administrativa sira ba iha autór sira maka envolve kazu ne'e. Entantu, husi prosesu tomak ne'ebé maka tribunál primeira instánsia halo, konklui ona ninia prosesu tomak, i finalmente ohin ami kumpre mós ba iha despaxu husi tribunál nian, atu bele halo devolusaun ba iha objetu ne'e, hanesan ró, ba iha na'in, hanesan kapitaun, i tantu nia naran mós mensiona iha despaxu tribunál nian. Tanba ne'e maka ohin ami sei selebra ninia prosesu entrega ne'e formalmente, i marka mós prezensa husi entidade husi Embaixada Indonézia nian, tanba sidadaun sira ne'ebé envolve kazu ne'e sidadaun husi Indonézia, i klaru ke sira mai partisipa iha prosesu ida-ne'e, i tantu husi mós ninia reprezentante legál, husi advogadu, i husi parte ida-ne'e maka husi governu, i husi Ministériu Transporte ninia entidade sira, i tantu husi Ministériu Interiór nian, maka husi Imigrasaun, i tantu Polísia Nasionál Timor-Leste, i husi Unidade Polísia Marítima. Ne'ebé ohin ami hahú entrega, para atu nune'e bele fó ona mós posibilidade sira bele navega fila fali ró ne'e ba iha sira ninia destinasaun ne'ebé maka sira planeia ona atu bá. Ne'ebé ha'u-nia. Mau sesuatu? Ya. Betul. Dimensiona di aula dari kuliah, kita beri espasu tribunál. Oke, saya Pak. Yes. Depende iha donu de prosesu. Hanesan prokuradór ne'e mak tutela ba prosesu ne'e, depois nia haree ba prosesu ba ne'e, hanesan ne'e kompeténsia prokuradór nian. Agora, husi parte ami-nian, hanesan komandante unidade, ha'u simu de'it despaxu husi tribunál, atu halo devolusaun. Aí é o objetu, mais ou menos. Rekomendasaun saida mak ita sei hato'o ba reprezentante embaixadór Indonézia Timor-Leste para atu evita mós sira-nia ema ne'ebé mak mai, ya. Ya, sin, ya. Ne'e, ida-ne'e importante. Em princípio, ita haree husi ninia kontestu estratéjiku. Klaru ke ita-nia zona marítima iha mós ninia fronteira ho ita-nia maluk sira husi parte Indonézia nian, tantu Austrália. Timor hanesan illa ida, i hanesan mós país insulár, ne'ebé mak hale'u tasi. Klaru ke ita presiza duni ninia kooperasaun, servisu hamutuk ho parte Indonézia ninian. Iha semana rua, semana tolu liubá, ami bá duni iha Indonézia, liuliu ba iha Kupang, hasoru malu ho Kapolda NTT, ho mós Diretór Polairud, ho entidade husi Polri nian, hamutuk ho Austrália. Oinsá maka futuramente atu haree ona kona-ba servisu hamutuk, kooperasaun entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu iha parte NTT nian ho Austrália. Tanba ita iha konetividade ba ita-nia zona marítima. Tanba ne'e hanesan Estadu, Unidade Polísia Marítima hanesan mós komponente ida, hanesan mós instituisaun Estadu nian, ne'ebé mak haree liu kona-ba asuntu seguransa iha zona marítima. Klaru ke ita hotu fiar husi parte Indonézia nian, liuliu husi KBRI, ou Embaixada Indonézia nian, sira mós iha responsabilidade perante ba iha interese Estadu nian. Liuliu atu haree ba iha interese Estadu, liuliu husi Indonézia nian. Sira nafatin fó sira-nia komitmentu para oinsá bele país rua liuhusi ninia autoridade ne'ebé kompeténsia atu bele hamutuk hodi luta kontra ba iha atividades ne'ebé maka envolve ba iha aktu krime nian. Ne'ebé, husi parte Unidade Polísia Marítima, ami nafatin husu ba iha entidades, tantu husi parte seguransa, defeza, husi Indonézia nian, buka atu koopera nafatin ho parte ita Timor, liuliu husi entidades ne'ebé maka responde ba iha asuntu seguransa, defeza, tantu husi komponente navál, tantu husi autoridade marítima ninian, ka Maritime National Authority, ne'ebé maka estabelese ona, atu nune'e iha kooperasaun futuru ne'e bele di'ak liután, ba ho objetivu ida, prevensaun. Ita só iha de'it asaun prevensaun, atu bele iha ninia meius atu solusiona situasaun sira-ne'e. Ita bá de'it asaun supresaun ka lansa ne'e, de vez em quando, nia lori ninia situasaun ida ke talvez hamosu ninia gastus, buat sira-ne'e. Jadi ne'e prevensaun importante. Entaun, presiza iha kooperasaun ho entidades ne'e. Ida-ne'e mensajen husi Polísia Marítima. Prontu, obrigadu. Ya, Bapak Raden. Bapak Rogério. Ini Pak. Pak Nélio Silva. Nélio. Hamilton. Ya, nanti lembaran jangan dikosongkan. Semuanya berjalan dengan baik. Udah tiga aja, tiga aja. Nanti terlalu tinggi malah jatuh nanti. Nggak sah fotonya ini nanti. Ini salah kostum nih, pakai rok.